Ma ado nan bantuak-bantuak iko ko. Keluarga baru model mah. Oi! Di atah, Diak. Siko jo ko dah. Pilangang dah. Nah, itu doang, sembarang kicik mah, pitih, pitih. Pitih? Uda tak tahu ya, Den? Ang kareh lah ngong ngicik mah. Ya, duduk, duduk dulu. Iyo. Uda lai takana jo, ah. Sia? Uda, Daiwan uda kan? Iwan mah, ko samalam bae si muncuang buruak ang. Uda pauh mah, ko sampauh uda macik ko mah. Tapi di pauh tu ado nan namo Iwan. Nah, tantu Iwan ang kini, kini jatah muda siang kaluan kini, wah. Oh, mintak jatah uda. Jadi sabananyo model ko, Da. Kebetulan mah awak sobok jo Uda lah. Awak ko sabananyo urang pandatang kamari. Jadi awak tasasek dari Pakanbaru, Da. Ang sasek jauah-jauah nah, dikit-dikit sasek, ngah, sampai ka Padang sasek ang ko. Model tu lo modelnyo kini, Da. Jadi awak kan musafir jatuahnyo ko, Da. Dan kebetulan Tuhan mampasobuan awak baduo ko. Dan Uda lah panolong awak kayaknyo. Dalam agamo kan awak harus diajarkan untuk saling manolong-manolong, Da. Tolonglah, wak, pitih agak 100 dulu dah ado dah. Ang sasek ambo lu tandeh dah. Eh, 20 lah. Ang mintak 100 dah, banyak lah kandak ang mah. Ya, kalau cukuik ko dah. Mintak jatah muda tu balo pasal syaratnyo tu dah. Nah, ado syarat ero, inti mental ang tanyo yo. Kalau mental ang mintak jatah muda tu lah. Lah gitu lah dah, wak. Wak lah dapek bantuan dah, baliak lah wak ka pakan tu dah. Ayo, lah, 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 elok sah, sasek ndak ya? Tandeh urang tangguang ah. Banyak lah. Eh, yo. Ibo dia jadi paja ka yo? Jauah ni tasasek, eh? Dari Pakanbaru ka Padang. Tapi ado yang pakak ni, nyo cadiak, eh?